Assalamu alaikum. Baba Darambo Kafo, defending UDP, 1 million percent straight to State House. Ali la baadiŋo lom Rahim Jagne, Baba Darambo. M be ali kontoŋ kaŋ ɲiŋ somandaa la, m be ali juubee kaŋ fanaŋ. Moo wo moo be looriŋ i la bundaa to, m be a fo kaŋ assalamu alaikum. Niŋ ali wuli kuuta, woto Ala maŋ kayiroo sabati la dimbaayaalu kaŋ kafoolu kono, aniŋ Mighty UDP kafoo kono. M be kontondiroo futandi kaŋ n faŋo baaba, Gambia la baaba, His Excellency Sheikh Professor Alhaji Lawyer Numu Ousainou, kayiroo, hiinoo, nafaa, balafaa, dookuulaa, suntukuŋ, Aliyatiimoo, Keebaa Kendoo Daabo. M be a la family kontoŋ kaŋ, m be kontondiroo fanaŋ futandi la Mighty UDP la executives olu bee, national level, regional level, constituency level, and then village level. M be kontondiroo futandi kaŋ UDP la dookuulaalu la, Gambia diŋ kendoolu, m be ali kontoŋ kaŋ, m maŋ hani moo bula kooma. Ali la baadiŋo lom Rahim Jagne, Baba Darambo, ali niŋ baara baake. Ɲiŋ dimaasoo fanaŋ bii n naata le ka ɲoo konotoyaa fanundi, aniŋ ka ɲoo konotoyaa diyaa, ka bankudiŋyaa faasaroo ke, aniŋ ka bankudiŋyaa ɲantoo ke le. So wo kaŋ na, waatoo te moolu bulu, aniŋ waatoo maŋ ɲanta ka tara moolu bulu. Because n baadiŋ bankudiŋolu, i be koleyaa kono, woto ntolu bee le be koleyaa kono. You know, niŋ i la baadiŋo be koleyaa kono, i be koleyaa kono. Niŋ i la siiɲooyaa be koleyaa kono, i be koleyaa le kono. Aniŋ Gambia ɲiŋ tembeŋo to, hani moo te loo la ka a fo a maŋ tara koleyaa kono. Haa. Niŋ i ye a fo doroŋ, i be a fo kaŋ ne doroŋ niidiyaa kono, aniŋ ka moolu kajafi, moolu be koleyaa kono. Yes, bari tooɲaa, tooɲaa, niŋ a taata ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, Gambia musoolu i bataata. Gambia musoolu i bataata. Gambia fondiŋ musoolu i bataata. Muŋ ne ye wo saabu? Niŋ a maŋ ke mansakundaa muŋ be keriŋ, wo muŋ be sabatiriŋ Gambia, aniŋ wo mansakundaa maŋ tara looriŋ musoolu fee, a maŋ tara looriŋ fondiŋ musoolu fee. Muŋ ne mu a la daliiloo ti? N baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa Adama Barrow ɲininkaa baŋ. Dookuulaalu faŋo, na Gambia dookuulaalu faŋo, wolu le ka saayiŋ ka sii, i niŋ Adama Barrow ka deŋ, ka bankudiŋolu koleyaa laa i kaŋ, ka bankudiŋolu kumbondi, ka jutuneyaa laa bankudiŋolu kaŋ. N baadiŋolu, ali a juubee de. Bii niŋ a tarata Amat Njie, GGC la director, niŋ a tarata wo a ye semboo soto le, fo ka a fo wo musoolu, Gambia musoolu, you know, i la soto bundaa, i ka feefeeroo ke daamiŋ, a be a kuntu la. Woto wo Amat Njie, a mu kee ɲaadii le ti? Wo Amat Njie, ali a ɲiniŋ, n batu ŋa a ɲininkaa baŋ, fo a maŋ futuwo ke? Wo Amat Njie, fo a maŋ dimbaayaalu soto, muŋ ye a loŋ ne musoolu bi jee le? So Amat Njie niŋ a siita, a ye wo ŋaniyoo soto, a maŋ silaŋ Ala la. A maŋ Adama Barrow miira, a maŋ bankudiŋolu miira. A ko a be wo ke la le. Wo Amat Njie, a jikita meŋ na, wo jumaa le ye a kii puru a ye wo ke? Nte fee, Adama Barrow loŋ. Haa. Because Gambia jaŋ, feŋ feŋ te ke la jaŋ, Adama Barrow maŋ a kalamuta. Bari a be ke la le, Adama Barrow te feŋ fo la jee. A ka ke la le, Adama Barrow a ye a ɲaa kaasi. A ka ke la le, Adama Barrow ye a ye a faŋ ke moo muŋ ye a loŋ ne a maŋ tara Gambia kono. Baadiŋolu, a balafaa warata. Aniŋ a balafaa be tu la wara kaŋ luŋ wo luŋ, as far as Adama Barrow be ɲaatonkayaa la Gambia. Yes. I ko i naata puru dookuwo la. Andiŋ i naata dookuwo meŋ na, i maŋ lafi bankudiŋolu ye dookuu. Fo i ye a miira ite dammaa le mu bankudiŋo ti? Wo fo i ye a miira ite dammaa, biriŋ bankudiŋolu ye i tambindi ɲaato, ite dammaa le lafita feŋ na? I ye bankudiŋ wo bankudiŋ je Gambia kono jaŋ, a lafita feŋ ne la. Bari i be bankoo le tambindi la first, janniŋ i lafita meŋ na i ye a soto. I be banku kuwo le kele la, fo wo ye loo, janniŋ i lafita meŋ na i ye a soto. Bari moolu maŋ a fo haa. You know, m batu ŋa bankoo, m batu ŋa n na kuwo nooma, ŋa n na bankoo la interest, ŋa a landi Karajala. Bankoo la interest, wo le ye a tinna moolu ŋa i tambindi. Bankoo la interest, wo le ye a tinna banku diŋolu ye i la kartoo dii i la. Bankoo la interest, wo le ye a tinna banku diŋolu ye i faasaa. Bari bii niŋ i muruta ka a yitandi moolu la ite, i maŋ tara looriŋ bankoo la interest la, i be looriŋ i la own interest la, aniŋ moo wo moo muŋ be i daa la, a be naa kaŋ, a te tooɲaa kumoo fo i ye, you know, a be i neenee kaŋ, because niŋ i ye i la dookuulaalu ɲininkaa i la dinkiraalu to, muŋ ne be jee, i be muŋ ne fo la, haa, dookuwo be taa kaŋ normal, everything is okay, yes, this and this and this. And it's all blue lies. Nothing is functioning, nothing is working, absolutely, n na bankoo to jaŋ. Woto niŋ i la minister aniŋ i la dookuu kotendoolu, i muŋ be i daa la, niŋ i loota i la ɲaatiliŋo la ka a fo, haa, agriculture be yiriwaariŋ. Hey, agriculture maŋ yiriwaa. Niŋ Minister of Health loota a ko health be yiriwaariŋ. Hey, health maŋ yiriwaa. Education the same. Interior the same. International affairs the same. That means foreign affairs the same. Huh? Oh my good God. Woto Adama Barrow, ite, i muŋ, i la mansakundaa, a la nafaa lee? Ŋa i ɲininkaa wo la. I la mansakundaa nafaa lee? Barrow, please, ali a fo Barrow ye, a ye musoolu sembentuyaa. Ali a fo Barrow ye, a ye musoolu la ɲaajiyo fita. Ali a fo Barrow ye, a ye koleyaa muŋ laa Gambia musoolu kaŋ, a ye a talaa, niŋ ŋa a loŋ a te a baayi la. Haa, bari a ye a talaa. Yes. Gambia mu n na Gambia le ti. Aniŋ Gambia, nte Rahim, m maŋ a fo moo kotendoo de. Nte Rahim, Gambia is more than Barrow for me. And Gambia is more than NPP for me. Haa, nte Rahim Jagne, Baba la Rambo, n ko Gambia le fisiyaata Barrow n fee. Gambia le fisiyaata NPP n fee. Aniŋ moo wo moo muŋ be siiriŋ Gambia la ɲaato, wo moo wo moo Gambia ye a tambindi ɲaato. Woto i si a loŋ ne, i la katoo niŋ everything, i ɲanta ka a murundi Gambia noo la. I la balafaa niŋ yiriwaa bee, i ɲanta ka a murundi Gambia la. Bari ala kulli hali, Barrow, i la ɲaatonkayaa la, musoolu le ye i sembentuyaa. I la ɲaatonkayaa la, musoolu le ye i la kartoolu taa, i ye a sacrifice. I la ɲaatonkayaa la, musoolu le diyaamuta, i niŋ i la keemaalu, aniŋ i la dinkeelu, aniŋ i la diŋ musoolu, puru i ye i sindi koteke. Bari Barrow, i ye wolu le jamfaa Gambia. I ye i ɲaatiliŋ APRC aniŋ NPP dammaa. Aniŋ APRC aniŋ NPP, niŋ i ye i bee kafu ɲoo la, Gambia le siyaata wolu bee ti. Aniŋ Gambia le fisiyaata wolu bee ti. Woto i ɲanta ka Gambia le tambindi, i ye NPP, APRC fayi jana, i ye Gambia je. Bari ite APRC ɲuŋ na, haa, i ye NPP muta. I ko i be i samba la, i ye Gambia bula. I be Gambia le ɲuŋ na, i ye Gambia muta, i ye moolu samba. Because NPP a be Gambia le kono, APRC a be Gambia le kono, aniŋ i mu banku diŋolu le ti. Woto wo bankoo, niŋ i keta wo banku diŋolu ti, woto wo bankoo le ɲanta ka ke i la ŋanniyoo ti, wo bankoo le ɲanta ka ke i la suuloo ti, wo bankoo le ɲanta ka ke i la haajoo ti, aniŋ wo bankoo le ɲanta ka ke i la miiroo, feŋ wo feŋ i be miira kaŋ puru wo bankoo be taa la ɲaato ɲaamiŋ. Aniŋ wo bankoo a maŋ ke bankoo ti, hadamadiŋolu loŋ. Bari Adama Barrow, i la mansakundaa, a balafaa warata. I la mansakundaa, ali ka kodoo muŋ cawuŋ, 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 ali ka a talaŋ, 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 ali ka a suusu, a suusu. Niŋ ali ye wo kodoo taa duŋ bii, the Gambia be daamiŋ, you know, koleyaa muŋ be keriŋ, duniyaa tonkoŋ doo le be a fo la, bari a maŋ ke Gambia ti. Bari muŋ ne ye a tinna Gambia be a complain kaŋ, muŋ ne ye a tinna Gambia be a taki kaŋ? Barrow maŋ naasi. Barrow, i la mansakundaa, wo i la ɲaatonkayaa, musoolu maŋ seewoo. Barrow, i la ɲaatonkayaa, musoolu maŋ jele. Barrow i la ɲaatonkayaa, musoolu maŋ kontaandiŋ. Barrow i la ɲaatonkayaa, musoolu maŋ jaatakendeyaa soto. Barrow i la ɲaatonkayaa, musoolu la sotodulaa, i be a buruka kaŋ. Barrow i la ɲaatonkayaa, musoolu la Gambia, i labarita. Barrow i la ɲaatonkayaa, musoolu Gambia bee maneeta. Barrow i la ɲaatonkayaa, musu kiliŋ maŋ tara keeriŋ Gambia muŋ ye a loŋ ne. Oh my good God. Barrow, m batu ŋa kuu kiliŋ fo i ye. I ye a miira musoolu minnu be NPP, i be a fo kaŋ Barrow, Barrow, wolu musoolu i maŋ feŋ kati i ye. I ye a je musoolu minnu be siiriŋ i la koritaalu kono, musoolu muŋ ye a loŋ ne i mu yaayi kafoolu ti, bari i maŋ tara politikoo kono, aniŋ i la kafu moolu, wolu le ye i sindi. Musoolu minnu ka taa naakoolu to, wolu le ye i sindi. Musoolu minnu ka taa faroolu to, wolu le ye i sindi. Musoolu minnu ka taa ɲiŋ saaroolu aniŋ koteŋ doolu ka i faŋ manankuŋ, puru ka i faŋ sutura niŋ i la dimbaayaalu aniŋ i la keemaalu, wolu le ye i sindi. Bari a maŋ ke NPP la musoolu ti, Barrow. Barrow, saaroo musoolu, biriŋ i ko, even niŋ i be tambi kaŋ jee, i la weeroo fagoo i buka a jindi. N maluta le faŋ. Billahi wallahi tallahi. Maloo muŋ bota n na sondomoo kono, aniŋ n na balajaatoo kono, a te nene bo la n balajaatoo kono abada. Barrow, Barrow, i ka i la moolu ɲaakasi ɲaadii? Barrow ye musoolu ɲaakasi. Barrow ye fondinkeelu ɲaakasi. Barrow ye fondi musoolu ɲaakasi. Barrow ye bankoo la nafaa ɲaakasi. Barrow ye bankoo la jaatakendeyaa ɲaakasi. Barrow ye bankoo la kono feŋ ɲaakasi. Barrow, ite muŋ? Oh my good God. Bari ala kulli halin, i si a loŋ, ɲiŋ musoolu, niŋ i taata fo i fasita i la, niŋ i taata fo i pareeta i bala, Barrow, m maŋ a je i be muŋ ne ke la puru i ye ɲaatonkayaa ɲiŋ Gambia kono koteke. Barrow, bii i ɲanta ka ke moo muŋ ye a loŋ ne, Gambiyanoolu, moo wo moo muŋ futita diyaamuta doroŋ, a be a fo la, Barrow mu ɲaatonkoo kendoo ti. Bari bii, musoolu bee i kambenta i ko Barrow, i buka i kontoŋ, Barrow buka i juubee, Barrow buka i faale, Barrow a maŋ i la waatoo soto. I ye a miira ɲiŋ NPP musoolu, i ye a miira ɲiŋ musoolu le ye i sindi? Ɲiŋ musoolu fanaŋ i taata i mooɲoo musoolu la. You know, i sonta wo musoolu, ɲiŋ NPP musoolu, fo i ye i sindi. Bari saayiŋ a juubee doroŋ. I la moolu, i taata daa wo daa, i ka i bayi le. Aniŋ wo muŋ ne ye a saabu? Because of Barrow, i ka banku diŋolu ɲaakasi meŋ na. Because Barrow, i ka banku diŋolu, i buka i kontoŋ, i buka i juubee, i buka i kalamuta faŋo sax fo i be kayiroo kono le baŋ, or i maŋ tara kayiroo kono. Barrow baŋ, Barrow, Barrow. Ay wali. Barrow. Baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa Adama Barrow ɲininkaa, musoolu kumboota fo i loota Gambia ɲaatiliŋo la. I be Adama Barrow daani kaŋ puru Adama Barrow ye balafaa musoolu ye. Fo Adama Barrow muŋ ne be keeriŋ? Fo Adama Barrow i ɲinata 2021? Musoolu le ye date siti. Haa, i ye kumoolu bee fo musoolu ye. I ye kumoolu bee fayi musoolu kaŋ. I ko hani Adama Barrow, moolu be a tambindi la. Fondi musoolu fanaŋ i loota, fondinkeelu fanaŋ i loota. Bari Adama Barrow, muŋ ne ye n jaakali? Ite, moolu muŋ loota i keleta i la kuwo la. Moolu muŋ loota i faata i la kuwo la. Moolu muŋ loota, you know, i ye i la feŋolu bee kasaara i la kuwo la puru i ye muru i la ɲaatonkayaa la. I konta wo moolu la tambita moolu bee ti. Adama Barrow. Adama Barrow, musoolu le ye i sindi. Ntolu keelu dammaa, ite Adama Barrow, ite siita de. Because i lafita meŋ na, ntolu fanaŋ lafita wo le la. Bari musoolu la ka keelu sembentuyaa. Kee wo kee niŋ i ye a je a barikata ɲiŋ bankoo to jaŋ, or a ye kutoo ke ɲiŋ bankoo to jaŋ, musoolu le be a kooma. Woto Adama Barrow, niŋ Gambia musoolu siita, i ko Adama Barrow, i te i kontoŋ na. Especially ɲiŋ musoolu munnu be saaroo, a balafaa warata. Ɲiŋ musoolu munnu ye a loŋ ne, you know, i be i la semboo ɲini kaŋ daameŋ to muŋ ye a loŋ ne i be i la suturoo soto kaŋ jee, i be i la dimbaayaalu suturoo soto kaŋ jee, i be i la keemaalu sutura kaŋ jee. You know, i la mansakundaa dookuulaalu, Muŋ keta GGC la ɲaatonkoo Abdoulaye Njie ti, a ye semboo jumaa le soto ka wo musoolu bali? You know, wo tiya fatoolu la ka maloo ka tame, stuff like. Huh? Aniŋ Adama Barrow, ite faŋo ye a loŋ ne wo musoo biriŋ Gambia ko cuk fo Gambia bii, wo musu saaroolu i ka i la feŋolu feefee saaroo jee le. Adama Barrow, ite musoolu muŋ ye a loŋ ne i be baana baana kaŋ, i maŋ tara jele, i maŋ tara kontaandiŋ i la kuwo la. Adama Barrow, musoolu muŋ ye a loŋ ne i be bindee kaŋ, i maŋ tara kontaandiŋ i la kuwo la. Adama Barrow, musoolu muŋ ye a loŋ ne i be waafiroo ke kaŋ, businessolu ke kaŋ, i maŋ kontaan i la kuwo la. Adama Barrow, Gambia musoolu i denta, i loota ye i la kaŋo wulindi santo, i ko i maŋ kontaan i la kuwo la. Adama Barrow, fo muŋ ne be keriŋ?